Haimena je ting hegî mai zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai keramkeu zi 20 tingkum kum 2024 kam mai ting hegî gu Zeme mâ ngka i ne haimena hangge rang gai zai pau lia gai ra de lei. Nemai ting hegî gu Zeme mâ ngka pau railangbe tew ze North East Assam State ge henai kum tingkum kum 2024 kum ge HSLC gu result pat ra hangge hegui ze bambe ze nemai keramkeu zi 20 tingkum kum 2024 mai tingchua nchat 10 ze minute 30 hige result ze pat de lei ze kacheu de lei. Offline gene ngaudau lakme du online gene penui ne tinggeu gai bibe chai sui ze online gene du pidau du lei ze cheu zai chige HSLC gu result patbe ge ze Assam State ge topper district mengeu ze railangbe ge Chirang District, pakenabe ge Nalbari District zai pakechumbe ge Dima Hasao District zai pamedaibe ge Baksa District zai pamengeube ge Sibsagar District aibe district mengeu ze henai kum tingkum kum 2024 HSLC gu result wangbe ge ze topper district chang de lei ze kacheu de lei. Zai Chirang District gene percentage pelane 91.2 percentage teiwang lei ze cheu zai pakenabe Nalbari District gene 88.1 percentage teiwang lei ze cheu zai pakechumbe ge Dima Hasao District gene 87.3 percentage teiwang lei ze cheu zai pamedaibe ge Baksa District gene 86.9 percentage teiwang lei ze cheu zai pamengeube ge Sibsagar gene 85.1 percentage teiwang de lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2024 HSLC gu exam kai gai lu ze penui gu result i ne ze pat lu zai chu lume first ge du second ge du wangme leine ze Zeme mâ ngka gene recha gaibe sam ze du peichang gai zai ningnui aipau peirei peram pezatme de teintua teindi gai ra hangge leisi kianri ra hangge du aigene haimena ze chitau gai de lei. Zai chirmak ze anui hezieme henai kum tingkum kum 2024 HSLC gu result ge 82 percentage sune du kieme lei nane comment section ge comment tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Baudime chibe ziegene video du du share tew gai zai chichang makme bam dezaine du ningnui ne neu lu ze penui gu 82 percentage sune du kie lei dezai nane comment section ge comment tew gai zai peram kelo zi zai pe zi zai pe gu percentage ze chang dui tane raumi ne ze raw gai lu ze comment tew kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Chuna ting kedeirei rasam sia kesang mi ngau chang mak zai tat chang mak ze bam lei stu mâ ngka zai mâ nsa gene herei rasam ramme seudau ze bamme kakge China kedeime ne du Taiwan kedei lungki ge penui gu aircraft 20 sune du kie ze teigut kakedai de lei ze Taiwan kedei gu Defence Ministryme ne sa de lei. Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge herei kandibe herei ze bamme kakge Ukraine kedei keu ge ndamai ge air strike tewbe gene Ukraine kedeime mina hang tesenme penui keringbe ngga gai dibe changge Ukraine kedeime ne du Russia kedeime ne penui ne air strike tew gaibe peu du ze pakringbe ze tew ngga dai ndi de lei ze kacheu de lei. Chuna ting kedeirei ge hereibe ngka zai hereibe rasam ramme ne keleulia ze bam zai ziemmename ramme ning hereu ze lamui de lei. Pelam zane South Korea kedeime nai a North Korea kedei ge du tesi zei mak zai chunmak ze China kedeime Taiwan kedei ge du tew keleu zai peting ketiebe gene Russia kedeime menai Ukraine kedeime herei zai chibe chang dege Israel kedeime nai Hamas kedeime keleu zai chibe chang Israel kedeime nai Iran kedeime keleu dai dadege chunage kedeirei ge herei kandibe Third World War ze du pat ra hangge nnum gai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge South Korea kedeime ne du hereitewbe merua peranchi kakesangbe super large warhead kacheube ze penui ne launch tew gai kakedai de lei ze state mediame ne sa de lei. Zai chirmak ze New York kacheube peu na sa ze herei merua kahechibe cruise missile pe peireime ne puak che kape runne mak ze South Korea gane hereitewbe merua missile runne mak ze rocket ramme ze du penui â ne kahechi chibe chunage teleu tat ze launch du tew heli ze lamui lei ze kacheu de lei. Israel kedeime menai Iran kedeime kakge chunage kakeleube pat ra hangge nnum gai lei kacheube pelam dilangbe zane Israel kedeime menai Hamas kedei Gaza ge ze herei ze Gaza ge ze airstrike tewbe gene misongga ze hereuki sia gai di ziemmena kekieme Gaza ge penui keringbe je ga gai di zai chirumak ze hereuki kedi kedibe kam sia tu ni ziemmename je tew ra sak ra hangge hereu kebabe ngau ra hangge hereu zai chirumak ze property ramme ze du misongga ze kam sia tu ni oxygen ze ngau hereu dibe ziegene Iran kedeime penui lungtew ze Israel kedeime nai a ntau dai ra hangge chang de lei ze kacheu de lei. Nage kedeirei ge country kecham kechamme country kena kena herei ze bamme ge ze keramkeu hezie 13 mai ge Iran kedeime ne Israel kedei ge ze airstrike tew gai de lei. Zai Israel kedeibe peireige Iran kedeime ne airstrike tewbibe ziegene keramkeu hezie 19 mai ge Iran kedeime peireige Israel kedeime ne du penui kum rui dai ze airstrike tew gai kakdai de lei ze cheu zai chibe chang keramkeu hezie 20 namai tingnai mikpui ge US kedeime ne du Iran kedei ge ze airstrike ze tew gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe country chunage Israel, Hamas zai chirumak ze Iran, US kakge kakeleube ziegene kedeirei ge Third World War pa mak ze laleu zaine du Ukraine kedeime nai Russia kedeime ne du aibe kedeirei ge herei kandibe Third World War ze mpung chu ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze kedeirei ge expertme ramme zai me gu country country ge tapeipung ze bamme rezie tei ze bamme ramme ze chunane ning hereu ze lamui de lei. Zai chirumak ze chunage Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge herei ze bamme kakge Iran kedeime ne pe kakge tauchia da dei pe kakge tauchia kelube chang dadege chunage US kedeime ne du pe kakge tauchia dai ze country medai kakge ze kakeleu kandibe ze pat ra hangge nnum gai de lei. Zai aibe country medai kakge herei kandibe herei gai dezaine kedeirei ge Third World War ze pat ra hangge mi ne support tew nei nebe country talam lia lu ze herei kandibe herei ra hangge nnum gai lei ze chunage ning hereu ze lamui de lei. Zai chirumak ze Iran kedeime du support tew ra hangge chunage country kekieme ne du penui ne du mediame suage rangchang gai ze lamui dai aliame Israel benai a US kedeime du support tew ra hangge country kekieme ne du mediame suage ze rangchang gai ze chuna aibe country ramme ge ze herei kandibe herei ra hangge ning hereu ze chunage kedeirei ge lamui de lei. Naikum tingkum kum 2024 MP election gu keraibe set voting ze nzimai keramkeu zie 19 mai ge bam de lei. Zai chige Manipur State benai a Nagaland State ge anui hezieme ramme bamme ramme ningnui dage chau gu party gume ne chibe Manipur benai Nagaland State ge ze sarkar tei zai government ta ze tei ra hangge nnum gai mei comment section ge comment tew ra hangge kiam gai de lei. Namai keramkeu zie 20 tingkum kum 2024 kam mai ting hegî gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bambe leine ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.